arkadaşlar, benim adım Rüzgar. Bugün size oyuncaklarını göstermek istiyorum. Neredeki oyuncaklarını? Yani oyuncaklarımı. Odadaki oyuncaklarını göstermek istiyorsun değil mi? Bu dinozor araba. İlk önce bekle aşkım. Ne yapalım biliyor musun? İlk önce bakalım böyle bir, hepsini böyle bir gösterelim. Sonra sen teker teker anlat, olur mu? Şimdi Önce bunu burası Rüzgar'ın oyuncaklarının olduğu yer, evet. Şimdi Rüzgar, bence ilk önce gel burada. Yukarıda Avengers'lardan başla. Yukarıda Avengers'ı. Burada ama kötü bir karakter bu. Bu bir de bu. Peki hangisi orada Avengers'lardan hangilerini sen tanıyorsun? Bunu hepsini tanıyorum. Bu Monster, Gino, bu Hulk, bu Thanos, arkada Iron Man, bu Batman. Dön bana, anlat bakalım. Sen en çok Avengers kahramanlarından hangisini seviyorsun? Hulk'ı. Hulk'ı seviyorsun. Eskiden Hulk'ı çok seviyordun. Daha da yine Hulk'ı seviyor musun? Evet ama en çok Monster Gino çok güçlü. Ama o Avengers'ların içinde yok değil mi? O oyuncunun içinde ama bu oyuncak ama aslında kocaman. O ağaça kadar kocaman. Bu dinozor araba. Bu kepçe. Kepçe. Kim kepçe kullanıyor? Akıl. Kim o? Benim dedem. Bu T-Rex. Bu Tipinosaurus. Bu da T-Rex. Bu Tommy Rex. Bu da T-Rex. Eğil oraya bir. Eğil göster bakalım sırayla. Bu Tommy Rex. Tommy Rex mi? Evet. Ben bilmiyorum, sen biliyorsan. Hem de Tommy Rex böyle bağırıyor. Tommy Rex böyle de bağırıyor. Tamam, gözlüğünü çıkart aşkım şimdi. Gözlüğünü çıkartarak devam et. Gözlüğünü bana ver. Tamam. Burada T-Rex var. Bu başka bağırıyor. Böyle. T-Rex böyle bağırıyor. Evet. Ve poposu vakit yapıyor. Bu da T-Rex. Bunun gibi benziyor. Bu da buna benziyor. Bu da Spinosaurus. Bunun içinde Ama kemik. biz görmüyoruz. Sen onları teker teker gösterir misin bana? Bu da T-Rex, yani bunun arkadaşı. Onu kim aldı sana? Gamze halam. Halan mı aldı? Evet. Ve o bulutlu. Onun kanı var etrafında değil mi? Kocaman. Eskiden bağırıyordu, şimdi bataryası yok. Evet. Pil olmadığı için Ama burada. bağıramıyor. Bağırıyor. Orada baksana. Ali amcanın sana aldığı bir tane şey var. Dinozor kafası da varmış. Hatırlıyor musun? Azay'ı korkutuyordum bir zamanlar. Hı. Bu da Spinosaurus galiba. Bu Spinosaurus. Onun kemikleri var burada. Ve çok kocaman o. Sen eskiden Spinosaurus'u fazla sevmiyordun. Ama artık çok seviyorum. Ama neden? Çünkü çok büyük bağırabiliyor. Bak. Çok güzel bağırıyorsun. Bu da deli T-Rex, aynı T-Rex. O T-Rex ama rengi farklı değil mi? Hey, o yumuşadı. Orada bir şey var. Ne? Kap var. O kabın içinde neler var? Köşede, en köşede, dışarıda. Bak o tarafta, bu tarafta. Kenarda kitaplar var orada. Evet. Oh. Senin kitaplara ilgin var mı peki? Evet. Annem okuyor. Bu da geçen sene göstermiştim. Geçen gösterdiğin hayvanlar kitabın değil mi? Evet. Sen kitapları okumayı mı seviyorsun, resimlerine bakmayı mı seviyorsun? Resimler. Daha okuyamıyorsun değil mi? Okuduğun zaman, o zaman. Bu da Mario araba. O hem de çok hızlı sürüyor. Kim aldı sana o Mario arabasını? Kim? Hatırlamıyor musun? Hı. Pati aldı sana. Pati. Ve easy yapabilir. Böyle
Bir elini buraya, bir elini buraya. Şimdi bu da Mario'nun arabası. Uzaktan kumandası. Uzaktan kumanda. Arkada bir tane gorilla varmış. Bu kocaman bir goril bağırabilir. Bakalım orada bağırıyor. Ey bağırmıyor. Nasıl bağırıyor? Onu da herhalde pilini bitirmişsin Ama çok oynayarak. Bunun gözü kopmuş. Gözü kopmamış onun. Ha, doğru, onun gözünün bir tanesi yok. O yüzden takma göz takmışlar ona, değil mi? Evet. Ama bir tane daha araba var. Pijamesi şey hepsi. Burada bakayım. Ne var burada? Burada çok güzel pijamekler. Burada Latiano'da. Laterna'da onu Eagle'ı kimle yaptınız onu? Sen mi basın ettin onu? Evet. Sana yardım ettiler değil mi ama? Evet. Kim sana yardım etti? Bir de balon var. Kim sana yardım etti? Falcanga. Folgering ha. Evet. Hepinize mi aynısını yaptılar yoksa sadece sana mı Eagle Yani yaptılar? iki tane, iki Falcanga. Bir kupudaki olan, bir yemek yapan. Sana hangisini yardım etti? Gruppa'daki mi yoksa Küşü'deki mi? İkisi. İkisi yardım etti. İyi. Sen Pijamex'lerden bahsetmek ister misin? Senin doğum gününde ne yaptık bu sene biz? 5. yaş doğum gününde ne yaptık? Böyle çok minik. Tamam. 5. yaş doğum gününde ne yaptık? Ne yaptık? Neydi senin konseptin? Pijamax. Değil mi? Evet. Pijamex'leri yaptık. Ama Sen Pijamex'lerden hem de benim böyle yaşındayım. kaç yaşında oluyorsun o zaman? 4. 4 mü? Say bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Kaçmış? 5. 5 yaş doğum gününde değil mi? Bunları sana kim aldı? Bu Pijamex'leri. Bunu Adil aldı. Bir de bunu bizim abla yaptı. Oyuncakları biz aldık koyduk. Bu da Pasta bunun. yaptı. Pastanın üzerine süsler değil mi onlar? Evet. Bunlar da araba. Komandası arkada. Burada da çok güzel arabalarım var. Uzaktan kumandalı arabalarım var. Atavya. Bir tane Ferrari'm var. Bir de Audi E8'ım var değil mi? Atavya. Audi E8 bir de Ferrari. Ferrari. Ama Bir gün uzaktan kumandalı arabanın da videolarını çekmek Bu da- istiyor musun? O ne? Kaplumbağa. Kaplumbağa. Kimin kaplumbağası o? Arzanı. Azra'nın Ben neyin içine çıktı? Ama Orada bir tane daha dinozorun varmış. T-Rex. Poposuna vurdu. Bu masada ne yapıyorsun sen? Oynuyormuş. Burada ders çalışıyor. Burada senin ders çalışma yerin. Çünkü Ama ders çalışıyorum da ne çalışıyorsun? Söyle bakalım, ne yapıyorsun orada peki? artık ben ders çalışmam gerek burada. Sen tabletimi vereceksin. Ondan sonra ama önce benim yaptığım şeyleri silmen gerek ve ben yazıları yazacağım. Ne yazıyorsun peki orada? Bir şeyler yazacağım işte. Sen bir sıra herkesin ismini yazabiliyordun değil mi? Evet. Ya. Hepimizin ismini yazabiliyordun. O da benim küçüklüğüm ama artık kocaman oldum. Nerede küçüklüğün, gel göster. Orada Ya. ama çok dinozor doğumum var. Burası senin Aiken. Buraya annen sana bir yer yapmış değil mi aşkım? Evet. Burada senin doğduğun küçüklük resmin var. Sana bebekken bir fotoçüklük yapmıştık. Onun. Evet. Bir de sana her doğum gününde Bir kindergarten'da de bir tane taç burada yapıyorlar. dinozorum daha var. Ya. Burada da oh my god 100 tane T-Rex. Bu da T-Rex. Bu O Raptor aşkım bence. O da Triceratops. Triceratops. Bu Raptor değil. Raptor daha minik. Ama Raptor daha minik ama o şey yapmışlar. Biraz büyük yapmışlar ki öyle gözüksün diye değil mi? Raptor. O da Raptor. Ama bunun sivrice bıçağı yok mu burada? O ne? Bıçak bu. Tamam mı, o sivri şey. Ama o hayvan adı ne? Hayır. Hayır, köpek balığı. Köpek balığı. Ama kocaman ağzı var. Hop. Köpek balığı Kocaman aslında. Ama benim yine aslan.
Köpek balığı denizde görsen ne olur? Bizi yer. Korkar mısın? Ben korkarım. Ben onu böyle yapar, o korkar. O zaman korkar. Yani sen Ama korkmazsın. sen yalan söylemiştin önce. Köpek balığı korkmaz. O böyle yapar, o seni ısırmaya çalışır. Isırmaya çalışır değil mi? Evet. Ben yalan söylemedim. Ben sen korkma diye öyle söyledim ben sana. Her zaman dikkatli olmak lazım. Değil mi aşkım? Bir kere şu dinozor maskeni giysene. Dinozor baktım. Ali amcanın sana aldığı maske var ya. Göster bakayım orada. Bırak da bu. İkinden beni bırak da. Bunu giyeceğim ama insanları korkutacağım bu sırada. Ey, monster kapat. Aynen iç kaput. Aynen öyle kafanı oradan sokacaksın. Hallo. Oh. Oo. Und ich mag eine Essen. Oh. Ja, gepupst. Rüzgar. Hadi geri git tamam yerine koy tamam korktuk. Hallo. Meine Augen sind brieflich. Oh, ich hab gepupst. Oh, ist die Pupse. Rüzgar hadi aşkım bırak onu. Hallo, okay. Oh. İşte gibi. Güzel oy formülü. Mesela. Ja, shut up. Oh mein Gott. Peki şu ne? Burada piyano var. Bu piyano ne için? Müzik çalmak için. Sen müzik yapmayı seviyorsun değil mi? Hı hı. Çok mu seviyorsun? Orada bir tane fil var. Hallo. Hallo. Bu Ama burası da senin. kamera ya da Burası senin de yatağın değil mi? Ama yatağın yanında da iki tane şey var. Bak iki tane gorillalar var. evet. Onlardan hiç bahsetmedin. Benim üstüme fil. Oh. Ben tuvalete gitmedim. Sen fille mi yatıyorsun? Komşu. Ben korkam ki. Ben rüzgarla uyumak istemem. La! Geç hadi geç. O gorillalarını anlat. Bu George. Bu George. Bu da King Kong. Aynı kocaman aslında. Gel yakından göster bana. Bu adam. Uuu. Neyse. Bu da George. Peppa Woods. Hatırlıyor musun? Nereden aldık biz onları? Smartphone. Smitos ama neredekinden almıştık? Sen bizi kandırmıştın. Bizi sen nereye götürmüştün? Böyle. Nois'a götürmüştün bizi. Biz bir saat arabayla sürmüştük ki sen onları almak için. Değil mi? Ben attım. Şu Mickey Mouse kim sana aldı? Kim? Hatırlamıyor musun? Sen. Ben değil. Annem. Babaannen aldı. Babaanne dedeyle almıştı sana. Ben de. Onu annen aldı. O ufak Mickey'yi annen almıştı. Ben çok üşüdüm. O yüzden yaptım. O. Farayım. O duştan çıkmış. Sen. O duştan çıkmış aşkım. Düşsen mi? Ya duştan çıktığı için bornozunu giymiş. O duştan çıkmış. Ellerimde yok. Ben nasıl havuzadan çıktım? Şuraya merhaba yapayım. Hallo. Ben ayakta değilim. Tamam hadi o kadar yakın gelme. Rüzgar. Peki bu ne? Şu dolabın üzerinde bir tane Affı. affı. Bir de bunu bahsetmedim. Bu affıyı bahsetsene. Affın ismi ne? Ne? O affın ismi ne? Maymun. Ama kime benziyor? Sen onun kardeşinin hep şarkılarını dinliyorsun ya. Gugu gaga. Kukuli. Kukuli. Kukuli'ye benzemiyor mu? Kukuli iki gözüm. Hadi biraz şarkısını söyle. Kukuli iki gözüm. Ama düzgün söyle. Ben söyleyeyim. Yalan söylüyorsun. Sen çok güzel söylüyorsun kardeşinle. Az daha olsaydı sen hemen söylerdin. Biliyorum. Yine ağzımda bir şey var. Ağzına toz gelmiştir. Asıl su vursun geçer. Ama orada balıklar var ya. O sonra köpek balık sizi yiyecek. Gel buraya.
Ne? Tamam buraya geç. Kıvırın evrendu. Biraz geri git. Kıvırın. Geri git. Kıvırın. Rüzgar geri git. Kıvırın. Rüzgar geri gider misin lütfen? Evet. Rüzgar gözlerin bozulur. Kıvırın. Tamam hadi gel. Bay bay yap. Bay bay biz de aslan çek. Tamam gel buraya. Hayvanlarını mı göstermek istiyorsun? Hı hı. İyi tamam. Çüz yap ilk önce ondan sonra da hayvanlarını gidiyorsun. Cheers. Gel buraya. Söyle. Cheers. Ne diyeceksin? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay yap. Bay bay.